Sous un ciel sans étoiles, le village de Nzikro tremble sous un cri perçant. Une femme, drapée d'un pagne déchiré, court à travers les ruelles poussiéreuses, ses pieds nus frappant la terre rouge. Les torchers vacillent, projetant des ombres tordues sur les murs en banco. Elle s'effondre sous le fromager géant, ses tresses défaites, ses mains griffant le sol. Des larmes coulent sur ses joues, mais sa voix s'élève, brisée, furieuse, « Justice ! Que les esprits jugent !» Derrière elle, une foule murmure, leurs yeux brillants de peur et de jugement. Qu'a-t-elle fait pour invoquer les ancêtres? Quel serment a été brisé pour la pousser à défier les dieux? Son nom est Adama, et ceci est l'histoire d'un amour qui l'a menée à la ruine. Nzikro est un village ivoirien niché au cœur de collines verdoyantes, où les champs de cacao s'étendent sous un soleil brûlant. Les maisons en banco, peintes de motifs en spirale, bordent des sentiers où les chèvres vagabondent. Le matin, les femmes chantent en tressant des nattes, leurs pagnes wax éclatant de couleurs rouge, indigo, ocre. Les hommes partagent du vin de palme sous le fromager, l'arbre à palabres, où les anciens racontent des histoires d'esprit et de serments sacrés. À Nzikro, l'amour est une danse délicate, guidée par la tradition. Les mariages sont scellés par des rituels, des promesses gravées dans l'âme. Briser un serment, dit-on, attire la colère des ancêtres, une malédiction qui dévore les cœurs. Adama, 28 ans, a grandi dans cet équilibre, mais son cœur l'a entraînée dans un piège qu'elle n'a pas vu venir. Adama est une femme au visage doux, ses yeux bruns reflétant une chaleur mêlée de douleur. Ses tresses, ornées de perles en bois, dansent lorsqu'elle marche, et sa voix, claire comme une rivière, charme ceux qui l'écoutent. Couturière talentueuse, elle coud des robes wax dans une boutique au marché, ses doigts agiles transformant le tissu en œuvre d'art. Mais Adama porte un fardeau, un amour qui la consume. Depuis ses 16 ans, elle est liée à Kofi, un homme dont la beauté et la richesse attirent tous les regards. L'amour est un feu, il réchauffe mais il peut brûler, dit un proverbe baoulé. Adama brûle pour Kofi, et ce feu menace de la réduire en cendres. Kofi, 30 ans, est un homme au charme dangereux. Grand, avec une police et des muscles forgés par le travail dans ses vastes champs de cacao, il a des yeux noirs qui captivent comme un sortilège. Riche, il possède des terres fertiles et une maison spacieuse, ses murs ornés de peintures colorées. Kofi est fier, mais son orgueil cache une faiblesse, il ne peut résister aux compliments des femmes. Elles se pressent autour de lui, murmurant des promesses d'amour, et Kofi, autrefois fidèle, s'est perdu dans leur adulation. Il aime Adama, mais son cœur vacille, déchiré entre son passé et les tentations du présent. Adama et Kofi étaient des amoureux d'enfance. À 16 ans, sous un manguier, ils ont scellé un serment, leurs mains entrelacées, leurs lèvres murmurant une promesse « Nous n'aimerons personne d'autre ». Ce pacte, béni par un rituel baoulé, liait leurs âmes aux esprits. Mais à mesure que Kofi grandissait, sa richesse et sa beauté ont changé son regard. Il a commencé à flirter, ses yeux suivant les pagnes colorées des femmes du marché. Adama, brisé, pleurait seul dans sa boutique, ses aiguilles tombant de ses mains tremblantes. Parfois, sa douleur éclatait en colère. Lorsqu'elle surprenait Kofi avec une autre, elle se jetait sur la femme, ses poings frappants, sa voix hurlant. Nzikro murmurait « Adama devient une tigresse ». Elle-même ne se reconnaissait plus. Une nuit, après avoir vu Kofi rire avec une femme au marché, Adama le confronte dans sa maison, une bâtisse aux murs ocre éclairés par des lampes à pétrole. « Pourquoi, Kofi » crie-t-elle, les larmes roulant sur ses joues. « 7 ans. 7 ans, et tu me trahis. » Kofi, assis sur un tabouret sculpté, soupire, ses yeux fuyants. « Adama, je t'aime, » dit-il, sa voix douce mais creuse. « Mais je suis jeune. Il y a tant de femmes. »« Et moi » hurle-t-elle. « Je ne suis rien. »« Tu es tout, » murmure-t-il, prenant sa main. « Mais si tu ne peux pas attendre, va-t'en. Je ne t'en voudrais pas. » Adama, déchiré, rompt avec lui ce soir-là, jurant de ne plus revenir. Mais 3 jours plus tard, elle est de retour, pleurant, ses bras autour de lui. « Je ne peux pas te quitter, » sanglote-t-elle. « Notre serment, Kofi. Nos âmes sont liées. » Kofi la serre, un sourire triste aux lèvres. « Alors attends-moi, » dit-il. Mais Kofi ne change pas. Les mois passent, et Adama perd des clientes, certaines battues après des rumeurs de liaison avec Kofi. Sa boutique souffre, ses robes restant invendues. Elle s'épuise, nettoyant la maison de Kofi, cuisinant pour lui, lavant ses vêtements, comme une épouse.
L'amour qui force une porte finit par briser le cœur, murmure sa mère, Mawa, une femme de 55 ans aux cheveux gris, drapée dans un pagne indigo. Mawa, sage mais ferme, tente de raisonner Adama. Laisse Kofi, dit-elle, ses yeux perçants. Un homme qui t'aime ne te fait pas pleurer. D'autres, comme Yao, veulent t'épouser. Adama secoue la tête, ses perles cliquetant. Kofi est mon destin, maman. Tu ne comprends pas. Mawa soupire. Un mot suffit aux sages, dit-elle, un proverbe baoulé, avant de s'éloigner. Adama persiste, rejetant les prétendants, attendant que Kofi demande sa main. Elle lui pose la question un soir, sous la véranda de sa maison, l'air lourd d'odeur de cacao. « Kofi, quand m'épouseras-tu » demande-t-elle, sa voix tremblante. « Je t'ai donné 7 ans. » Kofi fronce les sourcils, son regard dur. « Mariage ? Je ne suis pas prêt. J'ai du temps, de l'argent, des rêves. Si tu ne peux pas attendre, trouve un autre. » Adama pleure, ses mains serrant son pagne. « Et notre serment ? Nous avons juré, Kofi. Les esprits nous lient. » Il rit, un sang-froid. « Un jeu d'enfant. Ça ne compte pas. Va, Adama. Je ne t'en veux pas. » Blessée, Adama promet d'attendre, espérant que son amour le changera. Elle redouble d'efforts, fermant sa boutique tôt pour nettoyer chez Kofi, cuisinant des plats d'igname et de sauce arachide. Mais son commerce décline, et son cœur s'effrite. 2 ans passent. Adama, maintenant 30 ans, a subi 2 avortements pour Kofi, craignant de le perdre. Kofi, lui, continue de flirter, insouciant, son rire résonnant au marché avec d'autres femmes. Un jour, Kofi annonce qu'il part pour un enterrement dans un village voisin, Langué. Il donne à Adama la clé de sa maison et de l'argent pour cuisiner. « Garde la maison propre » dit-il, un sourire en coin. « Je reviens dans 1 semaine. » Adama, ravie, se sent comme une épouse. Elle nettoie, lave, cuisine, se fait belle pour son retour, ses tresses fraîchement refaites. Mais ce soir-là, en arrivant chez Kofi, elle trouve une foule devant la maison. Kofi est là, rayonnant, aux côtés d'une femme magnifique, drapée dans un pagne doré, des bijoux scintillant à son cou. Une étrangère murmure Adama. C'est Awa, la fille du chef de Langué. Kofi l'a épousée aujourd'hui. Adama vacille, ses jambes tremblantes. Les larmes coulent, brûlantes. Une partie d'elle veut attaquer Awa comme elle a fait avec d'autres. Mais la foule, les gardes du chef, la retiennent. Humiliée, elle rentre chez elle, ignorant les regards de Mawa et de ses sœurs. Dans sa chambre, elle s'effondre, sanglotant. Kofi l'a trahi. 9 ans, 2 avortements, un serment sacré, tout réduit à néant. Elle se souvient d'une conversation où Kofi plaisantait sur un mariage, testant sa réaction. Il la manipulait, préparant son abandon. La douleur la consume. À minuit, incapable de supporter l'humiliation, Adama se lève. Elle arrache son pagne, ne gardant qu'un tissu autour de la taille, et court sous le fromager. Ses cris déchirent la nuit. « Justice. Kofi a brisé notre serment. Que les esprits jugent. » Elle pleure, invoquant les ancêtres, sa voix résonnant dans Nzikro. Les villageois, réveillés, murmurent, craignant la colère des dieux. Mais Kofi, dans sa maison, ignore ses cris, riant avec Awa. Les semaines passent. Kofi et Awa vivent dans l'opulence, leur rire résonnant au marché. Adama, brisée, rouvre sa boutique, mais les clientes l'évitent, la moquant comme l'abandonnée. Elle pleure chaque nuit, souhaitant que la terre l'engloutisse. Mawa tente de la consoler, mais Adama murmure. Les esprits entendront. Ils puniront. 6 mois plus tard, Awa annonce sa grossesse. Kofi parade, fier. Adama, voyant son ventre rond, sent une douleur physique, comme un couteau dans la poitrine. Mais une nuit, Awa fait un cauchemar. Un oiseau noir, aux yeux rouges, la traque, arrachant un bébé de ses bras. Elle se réveille en hurlant, baignant dans le sang. Une fausse couche. Kofi, terrifié, la console, mais une peur grandit en lui. Il pense au serment avec Adama, mais n'en dit rien. La nouvelle atteint Adama, qui sourit pour la première fois en moi. Les esprits écoutent, murmure-t-elle. Awa tombe enceinte à nouveau, mais le même cauchemar revient, et elle perd un second bébé. Désespérée, elle consulte un devin à Langué. Le vieil homme, après un rituel de coquillage, parle d'une voix grave.
Ton mari est lié à une autre, Adama. Leur serment est sacré. Les esprits refusent tes enfants. Hawa, furieuse, retourne à Nzikro et confronte Kofi. Tu m'as menti, crie-t-elle, ses bijoux cliquetant. Tu es maudit par ton serment. Kofi, blême, tente de la calmer. Ce n'est rien, Hawa. Les devins mentent. Mais Hawa fait ses bagages et repart à Langué, le laissant seul. La nouvelle se répand, Kofi, abandonné, et maudit. Les villageois le pointent du doigt, chuchotant. Adama, apprenant la chute de Kofi, attend, espérant qu'il reviendra. Quelques mois plus tard, Kofi, humilié, vient à sa boutique. Il pleure, ses beaux yeux ternis. Adama, pardonne-moi, supplie-t-il. Je t'aime. Épouse-moi. Adama, après tant de douleur, accepte. Il se marie sous le fromager, un rituel simple. Adama rayonne, croyant son rêve réalisé. Mais Kofi, dans son cœur, est une ombre. Il se sent piégé, son amour éteint, son orgueil brisé. Une nuit, incapable de supporter sa cage, il prend un sac et s'enfuit avant l'aube, disparaissant dans la forêt. Adama se réveille, seule. Elle cherche Kofi, en vain. Les années passent. À 70 ans, elle est assise devant sa maison, ses tresses grises, ses yeux fixant l'horizon.